Peñina que vamos a subir. Peña Carria. Todo el pueblín. Dura aproximación, ¿verdad? Muy salvaje. Pero no ha sido dura. Hemos marcado diagonales y al final ha sido una subida suavecilla. Desde el pueblo parecía esto un infierno. Y ha sido un infierno dulce. Las faldas del pico Carria y no sé por dónde se subirá, pero por aquí creo que no. Mamma mía, vaya paredones. Bueno, venga, menos samba y más caminar, menos samba y más caminar. Una subida que quita el aliento y el hipo. Vaya pendiente. Vaya cresta que hay por ahí. Ahí vamos a ver a nuestro amigo el buitre. I'm living in shadow. Don't you know? Don't you know? I fell for fools gold. I fell for fools gold. La flecha nos indica la vira. Vale. Este es el camino de subida. Creo que serán dos más. Aquí ya hemos subido el primer pasito y ahora vamos sobre una rectisina. Fácil, pero con patas. Gold, I fell for fools. Gold, what did I know? What did I know? I fell for fools. Gold, I fell for fools. Gold, what did I know? What did I know? And you were fools, gold. Yes, I did. Bueno, creemos que eso de ahí ya será la cumbre definitiva. A un lado.
piquitos que hicimos ayer, Santana, Villanos, toda la cresta de Aracena, Barcena, y aquí ya estamos del lado a la vez. Picoche, picoche, muy bueno. Aquí estamos, en la cumbre. Hay estilos y estilos, ¿eh? Ahí ya estamos bajando el piquito. Casi nada la diferencia de un camino a otro. Sí, sí, todo bosque. Yo creo que va a ser ya todo bosque hasta abajo. Santiago dándose un baño de ortigas, que dice que es muy saludable. Eso, eso, tú quítate el pantalón que ya verás cómo te hace más de ti. Ahí está la Peña Carrera. Muy bonito.